updates efo'r TUB efo'r issues efo'r source coch. Mae yna i gyd wedi cael ei datrys, gobeithio anyway. Gwn ni weld fory, lle fydden nhw wedi tynnu fel lawr eto. Ond fory fyddwch chi'n cael gweld y fideo ei hun, Tywysogion Cymru, ar y 10fad o mis yma. So, ia. Ac gai bach o sneak preview i chi mewn 2 eiliad. Ond ia, briliant de, nice one. Ac bydd yr album allan yn fuan. Dwi'n meddwl Pyst sydd yn hyrwyddo'r album. Dwi'n meddwl yn siŵr iawn ydy'n gwneud beth bynnag ydy hynna i gyd amdan. Ac ar label Gai, Spench, mae'r LP yn mynd i fynd allan ar. So, jyst gwylwch y gofod yma, lot o bethau cyffroes i ddod. O ia, dyma lot o bobl pethau cael ei ar tweets hefyd ar Twitter, dwi'n mynd pethau fel yna, so dyswch chi i'r llefydd yna, gewch chi weld bobl yn, mae yna rhyw buzz yn gychwyn. Ia, sneak peek bach i chi. Oce, so cymeriad fi yn yr fideo oedd yr Dr Pla. Eisiau hwyl yn edrych yna. Mae'r llygyn y gorau. Diwadd. Diolch yn iawn. And I almost forgot as well, don't forget to hit the notification buttons and subscribe and like as well. Nice one. Thank you for all your support.